dushinan, danki un bia mas pa permití mi drenta den boso kas. Mayeta den adrei di Extra. Huntu ku e tim di Extra ki un tim fenomenal, nos ta trese tur informashon pa bo den forma di un resumen. Laga nos kuminsá lihé pasobra bo mes sa un tin hopi tempu ta pa ora e shownan ki ta paga mi, bo mes sa ke menan ta pura mi mashá. Mishon dushinan, esta bunita no, esta bunita tabata e selebrashon di Dia di Bandera. Mira ki Rei Wilmo i Maxima tabata present pa mira kon nos aki ta selebrá nos Dia di Bandera. Plaza Brion tabata kolmá di hende, esta dushi no. Despues nan a bai banda bou tambe pa aya nan por a gosa un poko. Mira ki, na banda bou nan a keda un poko desapuntá si, paso Rei Wilmo no a purba e kabritu burger. Mira ki ta tin korementu tra'i kabritu. Mira nan kore tra'i kabritu. Pero Rei Wilmo di tòg, Ik lust het niet. Shon, bon sa ki bo ta pèrdè. Un organisashon di banda bou kier a demostrá. Nan tabatin pankarta, pero polis a stroba nan. Esei si un ta nada bon, mi shonnan. Aki tambe nos tin derechi di ekspreshon. Na pais di Wilmo no, ora gruponan ke demostrá, nan ta hasi nan kos, basta nan tene nan mes na regla. Esta kos no un ta nada nechi pa manda polis pa tene hendenan na distansia pa nan no mishi ku Rei Wilmo ku so pida kos. Mira ki mishon dushi nan Yukerson ta hasi daño na famia real. Nos ta stima nan i nos ta respeta nan. Pero derechi di ekspreshon si no mester mishi kuné. Un ta ta, un ta asina, un ta asie. Ta laga hendenan demostra. Asina si nos ta bai hasi manera paisnan bisiña. Djo warda hende yu, Dios warda hende. Mira aki, ta tin un momento ku m'a hari, m'a yama ne un slapolog. Ora ku Rei Wilmo a bira nervioso na momento pasobra e por a haña su bodyguard. Algu ku nunka yigi pasa famia real. M'a bisa Rei Wilmo otro bia no, Check ku mi ku Pedro, pasobra nos ta harma un tim di seguridat. Anto dal pega riba famia real manera concha ta pega riba baranca sin hala kita, anto nada un por pasa mi Rey Wilmo. E di ku mi, Ik neem het mee voor de volgende keer. Mi di ku den si, pasobra ku e bodyguard ta sirbi ta mi ku Pedro mes. Esta kos no. Wel, wel, mi shon dushinan, bo sta un ripará nada. No, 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 no. Mi shon dushinan, un kos a pasa ku Maye ta bira masha masha ferket. Ma kasi maya ta ki hebe hebe, bia ki maya busu langa, ta mihó ta hebe hebe maya. Un señora a bai na un ofisina na un kaminda rònt. Esun kaminda bo mester pidi yudansa pa kuenti koe uniform ku buki di skol i bus pa hiba i buska mucha skol. Wèl, wèl, e señora mester a para dilanti di tur hende pa nan hasié diferente pregunta, kos personal, kos privá. Ai no, mi shon dushi, kasi nan a puntr'é kuantu bia pa dia bo ta bai af, ki koló e af ta tin, ki bo a bebe, kuantu bia bo a bebe, ki ta tin den koi bebe, ki koló e pantaleta bo tin bistí. No, mi shon dushinan, esei si un ta bon? Ai no, ai no, ai no. Weta mi shon dushinan. Te kon ai ta pone ku hendenan ta diskutí di kuenti ku e enseñansa libro òf ta enseñansa grátis. Nan ta bisa ku nos leinan tin tur kos reglá, pero mi shon dushinan ta e manera ku ta trata ku hende, e manera ku ta trata ku nos pueblo ta pone ku nos ta bira asina aki. E no ta akseptabel. Anto Minister Malelin skucha bon. Pone bo na prim pa bo skucha. Buska manera pa drecha e kos ei. Mester yuda esnan ku tin mester di dje bèrdat. Mester yuda hende ku tin mester di yudansa. Un hende mester di yudansa pa unifòrm òf pa kumpra unifòrm, anto mester trat'é ku rèspèt, mishon dushinan, pa semper yuda ke ta den e situashon ei. Minister Marlin, ban pa mi, e diskushon ei mester a kaba basta dia kaba. Mishon dushi, ministro Zitais, bo pianan ta fuerte, nan ta heru, nan ta batata. Zitais ta hende ku antes tabata kore i kana pa tene kurpa den kondishon. Esei tabata antes. Awor aki, shofernan di bus ta preparando un bòm pa Zitais. Zitais ke mishi ku e manera ku shofernan di bus ta traha. Segun Zitais, e shofernan di bus ta haña karchi di dòkter Gold. Ora di kumpra number di outo, nan ta haña deskuento ruimo na ontvangru. Ora di kumpra outo nobo, e mester paga derecho di importashon manera nos hendenan. Tur eseinan, tur e benefisionan ei ta pasobra nan ta bisa ku nan no ta gana muchu hopi sèn. Zitais, zitais, prepará pasobra bo pia nan mester ta fuerte, nan mester ta heru, nan mester ta batata. Kome hopi spinach, tende? No pa kore, pero pa para fuerte i drenta areglo ku e shofèrnan di bus. Anto shofèrnan di bùs tambe, boso mester ta habrí pa trese solushon, habrí pa kambio, basha poko awa den bia. Boso tin asina hopi benefisio, ya, pero ta e libertat ku boso tin ta ta traha dia bosnan ke, ora bosnan ke, loke ta boso derechi bèrdat, pero esei ta nifiká dia i ora ku boso no ke traha, Ta pueblo ta keda sin por move, anto esei si un ta bon. Mirando tur e beneficionan cu boso tin, boso ke men di laman gancho pa boso, anto piscina pa e pueblo. No, esei tampoco ta bon. Anto t'esei ta e motibo cu cada cas aki na Corsou, tur hende ke tin nan propio auto para den cura of den nan garashi. 20 minutes later. E banco di tur hende. No mi shondushi, no esun mi amigo di tur hende, pero esun di tur pueblo. Esei ta esun ku parse tin forsanan masha grandi i poderoso ku ke eliminá òf hink'é den un matrimonio fòrsá ku un otro instituto ku sí ta den problema hopi serio. Wèl, wèl, pa kolmo esun na kabes di e banko Ta yegando momento ku e mester bai SVB pa yena e papelnan. Pero e no ke pa niun hende mira su kabeinan ku ta birando blanku. Ta ki no di hende tin, eh? En fin, ki un lucha ferfelu. Minister ta tapa wowo, orea i su kara e ta buska modo di skonde. Pero nos ta sa si. Awor si Mayet un por wanta mas. Laga mi bisa boso. Mai a haña un tickets pa mi ku Pedro, un tickets vip pa nos bai wak e final di mundial. Djis imaginá bo mishon dushinan sintá na Catarata Grandeza ta disfrutá di e weganan i gritando gol wak hendenan bai pariba bin pabou. Wèl wèl, nos ta bai wak e weganan djaserka. Nos ta bai buska e homber gordo ya di Argentina pa strete un poco tambe, pasobra tin poco cos basta peor di ta haci. Despues si nos ta bin bek pa nos disfruta di vakansi akinan mes, si, na nos pais. Aki nos ta bin disfruta di nos vacacion. Nos ta bai dal un buelta den boto nobo di Guardacosta i tira un tek banda di Klein Kòrsou pa wak si e situashon a keda mesun kos òf si el a kambia ku nos propio wowo. Anto ora mai bin bèk for di vakashon, boso lo tende kon a bai mi. Wak mi djabièrnè dies di ògùstùs trobe. Mi shondushinan, mi tambe ta bai disfrutá di un wèlverdiende vakansi en reses. Hayo!